Minto bwakire saa 5:30. Rero tukwanira iguru y'endagira. Igo nasang'ania amandasi konya ntarachakire nare gukora video egende aya na amandasi narosia abana. Amandasi aya nkorosia family yange isato tosange. Ng'ire yemo, ng'ire my niece ne jirani gaiga. Okay? Ntaete kwanira iguru y'endagira. N'endagira ekoreta abantu amo. Abantu abange baikire ase batabwati chinsa chiokorosia endagira. Endagira nere ekoreta abantu amo. Iga nimbwate omongo iga. Oyo no omongo. Abantu bali bagoteba na America ndagira teiyo. Omongo oyo is very good kero kuri breakfast. Amachuma na amasase. Liba okwenda gwachikoenda Dunkin Donuts bili omongo. Eri nerinya bwali. Ebi nebichoki. Mumaite ebichoki binyabwali biri bitigalite ebike ndagira ye kuri Mexico. Oyo no omongo. Mnabono kwire ndego chakaiga season yoko yogo simeka emyonge y'ebirandi nabo ko bisimeka kabisa. Ebirandi ebi ya kabisa okoberi kwanywera breakfast. Tori ko karanga kende yonsi okoberia. Okay. Oyo no mugaka. Omugaka kurukarego oringiryogo. Mnabono covid egenderere tumugaka oyo no roko nacha kwabeka sechae. Nande kwana chomugaka oyo egesaminye igeke moigeke gwesibiri ogosio. Abasacha bali muko nacha chinderu kwanyora ebitono. Kero kwana chire chinderu ebitono bimo kagaiga. Ekyo karekero gwakurire ko nacha chinderu nacha omugaka oyo egesaminye iga sabora akas chinderu. Alias kwarus chinderu nzo twara chinderu masurubu. Iga etokogoroye $1.25. Abantu bali muri chi state mutabwati muri America agamo umugakota iyo onyogotagete ntebi nkubekire posta bigo ikere mambi gama tukabere kwanyorira umugako. Egento kende ga turmeric echigo cha fresh turmeric time itugese mu mete bina ndetango mu. Tumerikeye igere yero kero konyina chaime yere iga waraje nande ibwateli musuri nene unabona nabutore iga yegutyoka eri musuri nene onye kore state ere iga America onye tobwati turmeric ntebi ngo turmeric akabagi nkale iga yo akanere aye nande gesiko ngobwate chibese ngende ngukorere bagi enene iga ego koira nonye 3 months ya tumerikeye nero kunacha kwamenya kurororo kwabeka asechai aya ndobwate garlic ebine bintu wenete kwarosikira lituko kwanywa garlic yeyo kunacha kwana bintu ebike kwabeka amachini garlic to basa kurugota bwati garlic chibese chiri chinsinini ko ogotukora garlic yeye moiga kwatumye ibintu biberega nande garlic ekero guchaka kuruga. Besides kwansi endagera nibwate aroma gete enyombe gutyoka limusugete ko ibubwanchani ya tumia garlic. Avocado mayetera ne rasma enyombe etabwati mu Africa etabwati avocado aina magosa manene gura avocado ande nkigitwalite gaga ande bono oyo no omwogo oyo bono no rutukuri breakfast usensa chinde marobo baiga omwogo tiamangana yokunya kuliyo kimelio kaliyo karosi nonyine stew kali no omwogo kwariro ko nachege saminyiga kwa belia ono omwogo oyo noro narosi bono mambi ndoche nimbwate na matoke ga amino ngaki bono ndaruke genteke amanyabwali aya yams. Okay, narosi ne erongoli goro boswiro ngoli abantu bali muri ga America moteba ngo bosimbo iyo gende duka yo muindi goro bosie bworo ngoli no bora ina bokoro ku ngakibona lieta bokoro anyway gende se duka yo muindi lieta ndoro bakoliruka nebire lakini ngini box nyogotagete ngotebi buna koro eduka yo muindi onye to komenyita seduka yo muindi etayo
ntebi ngotomere nobwate chibese nkobikire poster erongori enere okonywa kera ritukorosi egekombe ekemo erongori nkwa abana n'omogaka kera omonto eng'enche eri okoragira nere ekogera obe bunore bantu abange mbari koragira buya bono okonyora abanto abange barwete obotaka imeiroka bari tori iga America bamenya gochama bachaka kori McDonald's bachaka kori Burger King bachaka kori endagera ya isiko mbatete koira chinsa barosie endagera nanda amasase wonde tari gukana ngamo okore emirimo lakini umusubati nayo okorarigireri mwao naye manja yenyumba kwararanga inkikere emeso kwa abana baho manyanga Jumatatu inkikwarugete Jumaine inkikwarugete Jumatano inkikwarugete Aramisi inkikwarugete ichuma at least bone emirimo kiyako engere ichuma ira abana asegete baragire bagurere chipisi ndagire yabo onyene sabato rinde bagusibange ba SDM bali koruga litukolie sabato genda gurira abana endagire lakini amatuka 5 asa amatuko 7 make sure na kwerire chinsa kwarugira abana bawo nande oyo kobwati advice injuma ita advice yenko ba niringo kora tindi gotaka gotebi bantu gento ntari gokora insago chaga iga Facebook mbatebi mokoli gento ntari gokora nigento kerino nyinche ngotemande tindakiyora ngokeriginde naranga kingoteme gente eketigantebi no muntu nde nerakoreki nerateme lakini kucha kwa gotebi abantu gento ntari gokora endagera abasacha iro custom estimate state chino abasacha agaiga bakumirana kere weekend usambe nyama onyo tari gusamba oyo ngusambale onyo tari gusamba oyo ngusambale ndaite mucheki chi habit nkiyekwera abantu bagochamo abantu abange bagochamo kere endagera erororo June ragi yes June knows it very good thank you June she knows ragi literi lyango rapi yes yenda muindi gorobo sibuli nonyena abana balimo kuibolera ama yenda gora tigamangana bono goshikoliyo goskuru Kenya ondete yokoleto goskuru Kenya yende duka yo muindi gorobo si obwa millet kawo mwana enerongoli engimapiga kawo mwana erongoli ekero monta akoira advice mwokonya gochonchora abantu be grateful ekero monta akoira advice yo gokonya akero monto mbiya mono okoire chisemi otabwate negative energy na positive energy tochimbwata asomebere yaito ekero tokoboga kera litukokonyora tobwate positive tobwate negative tobwate positive tobwate negative abantu bari successful mbali negative energy ere nsinini umuntu ore positive no yogoteba ngagaki peni nateba ngagaki tiango turaenda onye nkwanya komanya gaki tiga togende tugure gente kitoteme ina li positive energy negative energy ngabona akonya gotuogerera ga Facebook nini kwamenye kuroro wa disregard advice yetu enete gokonya abantu bali negative toko ba redirect abantu bali very happy n'abantu bakuragira buya abantu bari very happy n'abantu bakoba redirected ekero ba omuntu akogotebiye into kwateba gaki n'ubumane tigankole abantu bari very happy bali ba discovery each talent cyabo bamanye tinge talent yane nokoruga talent yane nokoni chianga talent yane nokobe nas talent yane noko abusa chinyumba kero umuntu ekero kwamanyire talent yawo okonyora ngoguri buya sana wa focus on ibintu bidiyoro umyo byo kwabikora lakini abantu bali negative ono negative yogocha ya yoba way positive especially kero gocha to eating nane nyese no mwalinga abataka mwabwate maguta mwabwate keki mwabwate ebintu ebitiga kubiyayerera ebintu ebibigocha gogoito kwe otige abantu bandi bakora kibese kiryo gokora emiro ragere ndagire y'ibintu biri bicoki biri mwangete nyokokora ari gokwa ira nase bicoki ira nase omwogo wo manyiringa n'abantu abataka bakuri omwogo ira nase omwogo oyo tiga kibese nchiko gambira orenga bono kwanyorire kibese omenya kororo chake kuragira bobe tokubanga ngakyo kuragira abana tokubanga ngakyo mugako wakuragira tokubanga ngakyo umuntu wakuragira bono nonye nindagera abantu mbaliga iga muri America moibulira abana balema okonyora umwana ubwata umwana ore 10 years old nkwanya kumwikino ine chikoni omotengana kire bitungu nkwanya go ikyo umwana no ine chikoni omotenga rero nayo kuruga bono nanchimbwata abana 22 years old 19 years old na 16 years old ngakyuro chenda abe nkurugera abana aba emyaka yonse onye bari busy lakini ngira umwana abwate litukolia yaruge
asago salia no mumuro no monene ndoche konyocha kiri gotiringa na mukani nga my friend yaya omwana oyo nekera ucha kunganya kuruga iga agende mwaya ataranyuma nande nanyuma ngucha kumurugera bundisa abana kuruga chaka kubundisa abana kuruga emyaka 5 iga 6 iga motebi nga ngererie potatoes ngererie enyanye nonye in the beginning yago chakoererie gakurwe koereria amanya agraduate go chacha kunacha nabe kama murona arosi amagena agaiga emyaka 9 ere bono gabo tumuliro lakini okobo umuliro kuri guika kolemere lazima aruge because ngucha kumurugera unere umwana umwaba kubwatie gali emyaka 7 egap y'umwana oyo n'umwana okumubwati ere 7 kero umwana oyo nawe chakoba high school okonyora abana abandi bandi bachire college ondete nyumba na inche konyora libono nagotire bono nye nagotire na isogotire twarosire turaire umwana oyo 9 years old atabundi siri kuruga bono iga ngocha kumurugera mbura nero wocha na chana chebya ebyasi byaye aros nero wocha defrost ground beef aros spaghetti na meatballs nero wocha anachana che nyame mbaliri akaranga abeke liko nero wocha abeko mochere nandi squeeze chigaje chichiri chikokonya abana kuruga kwarare your values your choices are going to make you ebintu biryogo chora unotete komenya mwao it's going to make you nobody is going to make your life but yourself ebintu biryogo onye go value ebintu binene chiango tagete chinyomba chinene bintu biri byense material things imbiko gokonya egento kera gokonya number 1 no guchaka kuragira buya keep your values teach your children how to make mandazi teach your children how to make the sukuma wiki teach your children how to make spinach ka abana avocado introduce abana to your those ones bali babugata abana don't settle for less konya kolichi McDonald's konya koli Burger King konya koli ndagere nchafu andonsi otarabeke ndagere ya umuntu eboli aye doctor eboli aye surgeon eboli aye engineer endagere yenkobeka kuchimonwane ngakiera nkonye endagere nero sirbiya endagere yengonyeros endagere nere handled biya don't settle for less nandi tigakoba afraid go chaka new beginning of meal preparation ikaranza na abana baonye kubwata abana onye tubwati abana nobe single lady nobe single man ikaranza rosi menu yao kero kwa rosi menu yao ngaina ile list iliana list nero nyege nete kabisa kende nkeyo nyege nete ko bwe list ikaranza like list yao oli ke bintu bidio tagete abana ambundi setenga kere wiki list yebe kwa litoko enda shopping egento kelio montami seti no kere gaiga onye goko ende vegetables ndi ke mushrooms peppers carrots kwarore ebintu biribya Walmart ndike list yega narakulike list yebintu bidio tagete nande chaka gokora ebintu different tigako konara a system yo gokora ebintu the same all the time every now and then switch things kwarore to gokora ebintu the same expecting your result to ko banga aye ndagiro kunya kuri junk food omenye we expecting all the health to ko ba healthy uyiko chake guchinchia ebintu bike okay nande tigako ba bita uchaka go blame abantu banenga no bagerete ndeiga na nyale benero gerete igonye peni na chaka kuruga oibono muka go blame na iwa blame musacho ngone ndiya gonkonya kuruga anga ngokonya na tole onye ndiya konkolera food shopping anga ngokonya na tole tegunya gokorera na chinsega na chankina ngaki bono igali bango nyakoba bita kunya kuyugubororo tigangende ngole ndagirira ingwenete ngole tuchake kuragera buya tukunya kubikirira umusacha amagoso tukunya kubikirira umukungwa amagoso no imuka mara moja chaka gukora shopping yao chaka kuruga tigachinsega tigakobwa ngaya nga guchagontebwa no ikaranza te yumuga ko nga wono uchakire wiki ye we are going to start cooking ngugo koruga bono nye China nayo guchaka koruga otebe ngaki nche koruga this week otebe umuga ko obuya ngaki next week naye hani nchoteme no bono mochere naro chumuswati gitakorosигoro akakaranga ibitungu akabeka mushroom akabeka carrot akabeka garlic akabeka soy sauce akabeka ginger akamenya kurororo akabeka nande kibono keliya begete akamenya kubeka grated carrots omweli akamenya kubeka corn yebo bandu bobo sinini alafu akamenya kubeka omochere omweli aliko roast fried rice kwarore so it is something I want to try. Don't blame anyone for your bad
health choices onye kole 300 pounds iga America average weight y'omuntu kwenda ne height na height kwara height y'omuntu digereria ase chiratiri chiao eboli nanga kini ntete ko chiratiri yes ebintu bune ebi kwerende ebi akibikoroko turmeric ebi gutioka chi oroso. But you know what? Kerokoro si chai. Let me show you the tea that I made. Bali muri America yenda asimu muindi uranonye neki almonds ichi tali erasmo chiri chibeke blender yanda ugure blender orosie smoothie kwabeka fruits vegetables kerege fresh spinach kwarosie smoothie. That is the way you want to start. Dry beans chingendo nyoro no chirega igamba taibuira chickpeas lentil soup kwaros lentil soup echin dry beans chons oni chingende chiri chinsi ni base mano achikoroko ono ekero kwaros this concussion okubika okoros na machani iye kororeka nomne merungi emenyene kwaror ekarorose akaroro no karochiga is very bitter. Hayi omotoyo omokakoyo goro muroro sana okuna chaga aga keiga kwa chop kwa beka machi. So minto pero discussion yeito ni yogoteba nga indagire koleta abantu bamo onye toli umuntu oli onarete kuruga tiga go excel in academic tiga go excel ya semirimo yaho tiga go excel kirase alafu watika ku make sure na kwa ligire link yo kubeka muntu norocho no muo fresh food rose fresh food change buno koragera it is even going to boost your self esteem. It's going to make you feel good ekero wikanansa n'abana bawo mwaruga mwense yo muna chibitungu uyo ndonya cha chinyanya uyo ndonya cha the green peppers oyo monchora yani start doing the cooking with your children with time okonyora mwana nandi onye nkwanya ko practice koros time chokoruga. That is why I came here today I want to challenge abagusi oros time chokoruga change chi schedule emirimo it's not going anywhere emirimo ya health care kwanza bano agendrete comment kabikuze abantu bagendete kurwara mirimo your place of work is not going anywhere abandi mbarororo mutabwati time nabokuruga Monday Wednesday na Friday lakini abandi bali torororo be available because we have chosen emirimo to kukora twaira na nyumba by 3 p.m. we are back in the house inche nkoros fresh food every day na andi bana bane bali ko leftover and we are beyond that because they can cook ono wakiro umuntu abwate litukulia elio koruga na andi 2 of the older children are working children so ekero bataigwet koruga in fact mna igoro restaurant nere igole twenyiga iga my son nero wenete koruga lakini taigwete koruga akateba I will buy. So sometimes your money can work for you ogende ogolere family ngi madina kero taigwete koruga there are days tokanga 5 days yogo cha koruga onyale you know ogo chaka na 3 days Monday Wednesday na Friday asibali mutari koruga alafu abantu bali bono mubwate chibese let your money work for you at least once a week or say twice a week kwaenda kwa gole ndagire ngiya kabisa tadi ndagire ya Burger King McDonald's no ndagire ne ubi by the way fast food chiro ne ubi pi ira bana iga America bonanto bwa Chick-fil-A yekale yake kusinebwate chicken kwarari ndagire ya McDonald's na Burger King njetimate where it comes from and what it's made of na chitakonyora nga chicken nuggets they are not even meat, they are something else. So you might think you're feeding your children good food but you're feeding your children junk. So a challenge rero nailing a key minto check what you're putting on your dining table every day. Don't look back and regret that you know what I should have taken time kurugira bana bana. And I'm always willing to help anyone. If you're in America,
tubwati ginger tubwati turmeric na wanyoro ore asikende gitaiyo post office no irega igatokobika ebintu 2 days biagwikire. Practice eating healthy, practice a healthy lifestyle. Ande keroko lengereri, there is negative energy and there is positive energy. Negative energy ekere gukobwa, it's when you become sick. Negative energy ekere gukobwa is when you become broke. Negative energy ekere gukobwa na lioko nyorubwate broken relationships. Negative energy nere skira abantu, lakini ukonyebwa na positive by eating well, resting well and doing the right thing. Ande kabo umuntu okoba redirected. Toko umuntu enene telio kaye gore set in your own ways. Umuntu nachikogote ikende ngayaye apro nimbu bose bete nachaka kwamereri. Kara umuntu kurusu wa magoso wate ngagabu toche tibia abu kwali guchagote maiga yali guchakoba nyasa oyo. Rwanda enda nkole ibintu binde endagera natete gukwanira amasase amachuma guchiendagera yani endagerere healthy tali endagera ende yonse rosia ibintu ebyo biroro kanyuka bisa buna buriya baba magokoro bakalire nyesawe